Kalau saya nak habiskan orang, saya ada target lebih besar dalam negara ni. Yang ambil duit rakyat, yang menyusahkan rakyat, yang ambil duit rakyat, yang Yo, Re, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai Re, bertemu lagi ada saya di sini, Wak Lonjong, salam lonjong. Hiya. Apa kabar kawan-kawan? Semoga semua dalam kondisi yang sehat selalu ya. Amin ya robbal alamin. Oke Re, tanpa membuang masa ya. Jadi beberapa jam yang lalu itu ada ramai sekali kawan-kawan ya yang meminta saya untuk mereaction ya. Ada sebuah video menarik ya dari channel media digital Johor ini geng ya. Dan wah, saya cukup terkejut ini geng ya, karena konsep ini sangat jarang-jarang dilakukan ya. Ada sebuah podcast tetapi bintang tamunya ini adalah Tunku Mahkota Ismail geng. Wah. Jujur ya, ada banyak sekali poin-poin menarik yang dibahas di podcast ini, tetapi tidak semua poin akan saya reaction ya. Ada beberapa poin yang cukup menarik menurut saya dari sudut pandang saya ketika beliau membahas tentang Faisal Halim geng. Wow, ini sangat menarik geng ya. Oke Re, seperti biasanya sebelum kita mulai video ini hanya sekedar mengingatkan ya untuk kawan-kawan yang mungkin belum sholat, jangan lupa sholat dulu geng ya. So, ini dia geng. Karena ramai sekali minta saya untuk mereview video ini geng ya. Podcast yang sangat istimewa bersama Diam Tunku Mahkota Ismail ya, pemangku Sultan Johor. Saya lebih mengenalnya TMJ sih ya. Oke geng, kita lihat sama-sama ya. Jadi kita buka soalan lagi kepada hadirin. Kini sesi buka benda-benda yang lebih panas. Macam contoh ada kekasaran dengan OKU lah dengan polis. Oh itu. Ya. Orang nak tanya pasal benda tu. Sebenarnya nak tanya, tapi kadang-kadang itulah risau juga kan. Pasal nak risau? Yalah, takutlah juga benda ni kata dia macam bawah siasatan ke apa. Okey, tak apalah. Ni semua gerakan anti monak lah. Okey. Itulah, tapi dari sudut kes, kita cerita yang serius ni kes. Dari sudut pandangan Tunku, apa sebenarnya yang berlaku? Saya pun tak tahu. Ya yang kemarin tu ya. Hari esoknya tu saya call lah saya punya di sini, cakap apa yang berlaku. Mungkin ada tindakan, ada sedikit kekasaran daripada pihak polis, tetapi awak kena faham, mereka ni ada authority, they are professional, they have to do their job. Okay. Orang tu ada number plate OKU ke apa kepada mana kita tahu. So jadi polis bertindak. Bagi saya kalau ada betul-betul kekasaran, memang pihak authority memang patut tindakan harus diambil lah. Tetapi benda ni bukan kita nak terselindung, tetapi adalah pihak-pihak dan gerakan macam nak menunjuk macam saya pula yang lempang orang. Itulah. Saya tak ada di situ pun. Tapi ini adalah isu-isu yang orang suka, orang-orang dekat sana, dekat Kuala Lumpur suka main-mainkan. Kenapa dia orang suka main? Sebab jujur terus terang patut cakap lah, kebelakangan ni nama Tunku memang panas. Mana orang petik? Nama saya dah panas 13 tahun. Ya. Awak letak aja TMJ, daripada berita orang tak baca, boleh orang baca. Tak kisahlah benda sentimen buruk ke baik ke, tetapi nama saya ada traction tau. Betul. Iya sih. You put aja nama saya, berita bola, that page people will read. So anything relating to Johor, anything relating to TMJ, anything relating to JDT, akan hangat. Betul sih. So itu yang saya rasakan sih geng ya. Jujur bukan saya bermaksud untuk Wak Lonjong ini pilih kasih ya, memang itu yang memang saya rasakan ya. Nggak jauh-jauh deh ya ketika saya mereview Liga Super Malaysia geng ya. Ini maaf saja geng ya, ini maaf sekali lagi ya. Konten saya yang paling ramai itu ketika membahas Sukan, terutama bola sepak, itu ada dua geng. Ketika saya membahas Harimau Malaya dan juga membahas JDT ya. Tetapi jujur geng, di satu sisi lain ya, terkadang saya itu juga teringin membahas bola sepak klub-klub yang lainnya yang ada di Malaysia ya. Mungkin entah itu Kuala Lumpur, mungkin entah itu Selangor, Terengganu, KDN ya. Sabah pun oke lah, masih lumayan ramai dikarenakan mungkin di dalam situ ya ada beberapa squad Harimau Malaya dan juga ada Sadil Ramdhani. Agak lumayan ramai lah ya Sabah ya.
Yang lainnya ini agak sepi juga, geng. Tetapi ketika saya membahas Harimau Malaya atau juga bahkan JDT, nah JDT ini attentionnya itu lumayan ramai, geng ya, gitu. Oke, next, lanjut lagi, geng. Media menggunakan benda yang sama. Kadang-kadang orang nak petik apa-apa isu pun terpaksa petik benda ni, kerana kalau tidak tak dapat traction. Tak ada orang interested to read pun. So, ya, apa nak buat? Oke. Tapi Tuku, boleh Patik tanya detail lagi sikit tentang yang isu OKU tu lah. Siapa yang pukul? Nah, Siapa yang pukul? Polis lah. Ni semua ni. Terlebih sangat steroid. Oke. Terlebih sangat steroid. Polis. Hot sangat. Menjalankan tugas. So kena slow sikit kadang-kadang. Mungkin dia time tu dia on fire, dia dedicated. Tak, saya tak tahu. Mereka dilatih. All I know is dia orang adalah orang yang terlatih. Dia ada standard SOP dia. Mungkin masa tu orang tu tak dengar arahan ke apa, saya tak tahulah. Oke. Tetapi apa-apa pun sebelum nak membuat sesuatu ataupun nak bertindak tu, kena next time kena berfikir dulu lah. Ya. Kena be careful sikit. Tak boleh ikut sangat emosi. Betul, Kadang-kadang betul. saya pun selalu ikut emosi juga. Apa kau diam? Risau. Tapi by the way, geng, aku salut ya dengan hostnya ini ya. Aku nggak tahu siapa namanya. Kalau dari model rambut seperti Corbin Ong, geng. Tapi serius ya, ini beliau berani juga gitu loh. Maksudnya apa ya? Dia pandai mengumpankan sebuah joke ya, pandai juga memberikan sebuah pertanyaan ya, tanpa reading, tanpa membaca. Dan ini yang diwawancara bukan kaleng-kaleng, geng. Yang diwawancarai adalah TMJ, geng. Wah, ini luar biasa juga ini, Bang ya. Nyali Anda, keberanian Anda luar biasa, luar biasa. Kalau saya sih pasti aduh berkeringat itu peluh ya. Sudah pasti banjir itu di studio ya. Oke, next, geng, next. Kadang-kadang saya pun selalu ikut emosi juga. Nah, diam langsung ya. Apa kau diam? Risau. Tunggu, ni lagi satu yang isu panas ni. Memang Patik tak nak tanya, tapi ramai juga yang suka tanya ni. Acid. Nah, Acid. Hah? Acid. acid. Apa? Acid. Acid. Siapa? Itulah pasal dia kena acid. Lepas ujung-ujung orang petik nama Tuku. Macam mana boleh jadi macam itu pula? Yang pertama sekali, Oke. budak ni adalah budak baik. Saya tak tahu hidup peribadi dia. Cuma macam contoh, apa yang terjadi kepada dia tu memang harus kita condemn lah. Tetapi apa dia kena dengan saya? Ada orang nak cakap, TMJ mastermind. Kalau saya nak habiskan orang, saya ada target lebih besar dalam negara ni. Yang ambil duit rakyat, yang menyusahkan rakyat, yang ambil duit rakyat, yang bertanggungjawab dengan constitutional crisis, yang bertanggungjawab dengan rompak hasil duit-duit rakyat. Orang-orang ni lebih penjenayah bagi saya, yang perlu dihapuskan. Bukan pemain bola sepak. Iya. Targetnya lebih penting yang itu ya, lebih urgensi yang itu ya. Masuk akal juga sih. He is just a footballer. Dan kalau takkanlah orang Selangor tak boleh berfikir dengan cara rasional. Oke. Saya nak habiskan Faizal Halim buat apa? Kami JDT lawan dengan Selangor tahun lepas 4-0, 4-0, 2-0. Faizal Halim main. Wow. So Faizal Halim is not a threat to saya. Iya. It's not a threat to saya. So he's a good player. Dia main untuk national team dan dia orang yang peramah yang itu. Tetapi kita tak tahu hidup peribadi dia, kita tak tahu what is the agenda behind the attack. Tetapi benda-benda macam gitu pun orang nak cakap saya. Lepas tu ada pula cakap saya suruh pihak polis Cover up. no, bukan cover up. Pihak polis buat ni lah, cover up lah, macam-macam. Kalau saya nak buat kerja yang bukan-bukan, buat apa saya nak pakai polis? Saya sendiri tak percaya polis saya. Polis saya
dibayar gaji oleh kerajaan persekutuan. Kan? Mungkin taat setia mereka kepada the federal government, bukan kepada saya. Okey. Kalau saya nak buat apa-apa, dan tentu saya pakai entiti luar negara, bukan saya ni, you know. Ya, faham. Kawan-kawan juga. Tetapi, like I said, untuk orang, saya pun rasa hina juga. Pelik cerita ni. Takkanlah saya macam bapuk main buang-buang asid tu, betul kan? Ya, betul. Macam bapuk. Macam tak ada, minta maaf lah, tak boleh cakap bahasa tu kat sini. Ya. Macam lembik main-main buang asid. Kalau nak habiskan orang, kita habiskan terus. Tapi itulah yang saya cakap. Macam mana orang boleh macam tak ada isu, semua benda nak kaitkan kat sini. So sekarang ni semua salah TMJ ke? Baru-baru ni saya dapat berita bas mereka kena serang. Bas pasukan Selangor kena serang dekat Jakarta. Tu pun salah saya. Weh. Iya ke? Takkan semua benda salah saya? Oh. So, first of all, Faisal Halim adalah orang yang baik. Kalau masalah itu mungkin aku baru tahu sih geng yang itu ya. Bas dari fans Selangor ya kena serang di Jakarta, aku baru dengar dari TMJ malah ini ya. Itu mungkin ya beberapa individu-individu dari Jakmania geng ya, Persija itulah ya. Aduh, lagi-lagi. Oke lah, kita lanjut lagi geng. He is not a threat to us. And saya pun tak tahu macam mana boleh ada bukan kata persepsi, macam conspiracy theory yang melibatkan dengan saya. So, pada saya betul-betul benda tu tak logik lah. Benda bila saya dengar dan saya baca, saya kelakar. Saya ketawa. Apa benda macam tak ada kerja lain? Tunggu. Kalau kita tengok trend tu, jadi macam seperti apa geng ya? Kalau saya boleh menyimpulkan itu macam banyak yang nggak suka mungkin geng ya, itu ya. Jadi akhirnya seolah-olah media itu menggoreng ya, apa istilahnya bahasa Melayu menggoreng itu istilahnya apa ya? Membuat highlight. Nah, highlight dikit-dikit TMJ, apa-apa salah TMJ, apa-apa selalu TMJ ya, mungkin begitu ya. Itulah. Macam-macam yang kaitan dengan ke ada gerakan yang tiba menghalang. Memang ada gerakan untuk character assassinate saya, kerana saya adalah yang paling lantang sekali dalam banyak-banyak anak kerja dalam negara. Kerana saya tak boleh dibeli. Ya. Saya tak boleh dibeli. Saya tak boleh dijolok-jolok projek untuk saya berdiam. No, kalau saya ada benda betul, saya cakap betul. Kalau benda tu tak betul, saya cakap benda tu tak betul. Tak kisahlah daripada kerajaan ke, ahli politik ke apa. Kalau benda tu tak betul, saya cakap benda tu tak betul. So, oleh kerana kelantangan saya dan saya sentiasa memetik isu-isu kepentingan negeri Johor, kepentingan rakyat Johor, bangsa Johor, pihak-pihak luar kurang senang dengan saya. Jadi itu adalah gerak-gerakan tak banyak pun sikit membuat character assassination terhadap saya. Sebab saya tak kisah. Saya tak takut, saya tak rasa tergugat kerana saya tak salah dan saya punya matlamat dan saya punya keutamaan adalah negeri Johor, bangsa Johor. Itu je. Tak ada benda lain. Man bukan Arif Aiman, mantul ya. Satu kata, mantul geng ya. Itu dia. Sebenarnya ada banyak sekali geng poin-poin di podcast ini yang sangat menarik, tapi sepertinya kalau saya riset semuanya itu bukan ranah saya geng ya. Bukan ranah saya, bukan keahlian saya untuk mengomentari hal-hal yang di luar bola sepak mungkin geng ya, seperti politik lah atau apalah. Sebenarnya ada banyak sih ya poin-poin. Sempat saya tadi melihat ya bagaimana podcast ini berlaku dari menit awal sampai menit akhir. Tapi ada satu poin yang menarik, itu tadi geng, tentang pasal Faisal Halim dan juga seputar bola sepak lah ya yang ada di negeri Johor ya. Begitu geng. Ya betul ya. Dan saya lihat memang saya suka ya kalau mendengar TMJ ini bercakap ya. Ini jarang-jarang. Saya melihat momen seperti ini sangat jarang-jarang. Baru kali ini geng ya saya melihat seorang TMJ itu ya bercakap ini, bercakap itu ya. Karena kan setahu saya kan hanya dia memposting di Instagram ya kan, untuk berbicara panjang seperti ini tuh ya, maksudnya dari luar hati
Itu baru kali ini saya nonton ya, geng ya. Waduh, tapi yang betul lah yang dia cakap itu memang berisi, geng ya, sangat berisi sekali, geng. Dan saya lihat memang dia menggunakan kuasanya dan pengaruh dia ya, geng ya, untuk kebaikan rakyatnya, geng ya. Itulah. Semoga beliau dikaruniakan umur yang panjang ya, dan dimudahkan selalu segala urusannya, geng ya, dan selalu diberi kesehatan, geng ya. Nah, sebelum saya tutup video ini, geng, ada juga satu momen yang menarik ya. Hostnya ini ya. Hostnya ini namanya siapa, geng? Kenapa dia menjadi host, geng? Aku nggak tahu beliau ini siapa. Apakah mungkin juru bicara dari channel media itu, atau memang dia memang sudah seseorang yang ahli dalam bidangnya untuk melakukan wawancara hostnya itu, geng ya. Aduh, maksudnya begini, dia sebagai apa ya? Bukan seseorang bangsawan ya, tetapi dia pandai untuk mengolah pertanyaan ya kan, meskipun dengan kadang ada sedikit rasa-rasa sungkan, takut juga, tapi dia setidaknya berani mengutarakan ya pendapat-pendapat, berani juga mengutarakan pertanyaan kepada TMJ sampai acara ini selesai, geng ya. Kalau saya yang jadi host itu, geng, rasanya pasti akan berpeluh-peluh, geng. aduh, gila betul hostnya itu, geng. Oke, geng, ya sekali lagi ya, kesimpulan saya memang mantul, padu, padat, mantap ya, dan tegas ya, itu sosok dari seorang TMJ, geng ya. Nah, bagaimana menurut kalian, geng? Boleh komentar di ruang komentar, geng ya. Sangat menarik podcast ini, geng ya. Oke, sepertinya cukup sudah untuk video kita kali ini. Terima kasih kawan-kawan ya sudah nonton video saya dari awal sampai akhir. Dan seperti biasanya, kalau ada video menarik yang mungkin boleh saya reaction ya, orang boleh follow sosial media saya, kirim link videonya di Instagram. Nah, di sini ya. Dan akhirnya saya Wak Loncong pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you Malaysia, I love you Indonesia. Bye bye, Rek.